moto, jani sakit mati. Jani ben ajak ané masuk rumah sakit, mati makejang masih. Iya. Bener kaya-kaya. Terus ada sapunika. Dan surut-surut keni kepiamparan. Bos maweruh, iya, iya, dene selakas kalau bener. Sampun sauninga wénten Palungguh Gusti Patih. Iya. Anu, iya, dorong baru wénten ing kadi raja kaliwat. Sayuwakti benyah gumi dini raja. Makanian sira walu nate. Iya. Sing dadi lén walu nate, pinaka inan bencana. Wah, surut-surut adi wamakan kas malu yang kebaru ing kadi. Sing suud-suud ngaé benyah. Ah. Ya. Lo sigel, sigel watakian begitu. Tuan puri lemah puas silang lakayan. Inggih, sampun. Terus, ya. Tunjuk ya kemauan ini. Inggih, pamarga tiang ngiring. Oh, sigel. Ya. Iya, dia mangga dia di kamar. Dia. Belum peno naga cepok. Waduh, ada ancak-ancak wis mantun sira walu. Suba neked saget ini diancak-ancak umah walu naké dirah. Iya, tiang pino yang nulis kanan kaki kanan walu. Lén sirin gumi ini. Masa bisunio yang nulis kanan. Sung, samun. Paling di manusia. Sakutu-kutu muang wawang takut tan anu wadia suara. Salingan manusa, para wateking trena deni, para wateking gumantan gumiti semai mati. Hei! Walu nadeng nira. Walu nadeng nira, anak bukidai. Menawa tan maweruh begitu. Sing nawang anake bukone. Siapa yayu deki polak tuh kadek wis. Yen teka dinasti. Umah nyai ni. Lama kane maweruh pula. Apa tawang, eh? Iya, iya, deki sira Senopati aja baru wonten ing kane. Ne, Bu Senopati Kediri Raja. Ora tu mekene kane kena tuan. Teka main di tatapan umah. Ya, nurung anang bau ya kekati di kanang mas makan. Sing buang mula ngetek kade badan baung iki. Makane baung iki. Ngelang nasi mas. Ora iya adi lo dinaturi tetap putra. Nalo nado baru wonten kali raja. Apan nyiwi pangandikan Ida Sang Prabu Kediri Raja ne kupinaka duta. Walu nado. Walu nado. Dudru tos ning kasinatria. Dudru tos maka nado begitu. Bocor orang sadia, bocor orang meraradu. Ring di tos nado, ring di tos sa apa apa dadi kanak sastra. Nah, dija ketemu aja kula ratu, sangat buruh, tekanan medan sastra. Jan surut-surut kita andal-andalan. Sing suwut ada kematian. Iya, garis tua tanpa dosa. Aduh. Itu juga wos tolong tak itu baru terima. Nggih. Anyiwi panugrahan pun Hyang Guru. Nyai, mangke sing kesenguh. Pupuk keluar ya. Panugrahan Hyang Durga Kori. Ring siksa ring kegatu, ring kalangitan anjiwi panugrahan pun sira. Kéwala pelih pajalan ini tatkala polih panugrahan Ida Betara. Kang kadiang punapa sagya-gya, sang agragan anjiwi panugrahan duka. Kéngkén sepatutné sesolah nak nglarang panugrahan duka. Mangké lamakane maweruh begitu duka. Ini pangawang gitu. Apa yatu kinalaning durga? Ini rasa durga. Durga yatu pinaka pirantining pamitana yatu maroda ring rahan. Nah. Durga pinaka sarana patitis pamikukuh naé gumi. Yan ada wantah weruh ring kecaping sastra, tan satinut ring wah-wahin tata titi agama. Panguus Ida Sang Hyang Durga Gori, buin pidan ja ada jelema sing nuut ngemadan patitis Sang Hyang Dasar Bumi. Bilih-bilih kaya mangké, Kali Yuga yatu maroda ring rahan. Nah. Pastika makuéh yatu maroda manusa. Nggih. Sunusuping yatu dening parati kangge tibu. Liu jelema jani maparipolah, kéngkén ja solah Betara, ngaku-ngaku dadi Betara. Sujatiné tingkahing buta yatu kusira. Coba buta lah tingkahé. Yatu wenang begitu ada, wenang begitu ada. Tuh, pantes ada mati yang dadi amah, ya, iya. Nanging ida. Nggih. Tuah yatu gati di kanang laksanan. Ngelih pelaksanaan. Ngelih kaladan anjiwi panugrahan. Nyungsang ane madan panugrahan durga. Yatu matangian desti di dalam. Desti. Oh, ada desti. Nah. Yan daro panugrahan. Lama kade tuan waktu yang bujana. Jadi, Hei! Hei! Coba ngeganti mandian. Cekrek.